pola pangini. Pasahat hamu mauliate tu Debata, ala ni naung balga dapot nami pasupasu sian Debata. Na sogot na dibangkiang hami mamuji Debata. Songon ari naeng marsijon nang Debata marhitehite nami. Molo tung pe adong hurang songon ari pambahenan nami songon ari tu parmusik naung sahat ni ari amang. Ya. Hami pinompar ni Mora Pangini. Na gomos do hami mardebata. Anduan ma tu Debata. Hami pinompar ni Mora Pangini, nuaeng marpungu dison. Anduan ma. Amang pargonsi nami. Sude hami dison. Pinompar ni ompung nami Mora Pangini. Dibebehon do tu hami sada ni roha. Dibebehon do tu hami songon jamita ni pandita nami. Sopan santun, kesantunan do integritas hidup. Alani i, alualu ma jo tu sinamot ni ompung nami. Amang pargonsi nami, marsada ni roha do hami. Pinompar ni ompung nami Mora Pangini na di dua portibi on. Tarlumobi ma na adong di Jabodetabek on. Asa tongtong togu di hami sada ni roha. Togu di hami hasadaon di bagasan mangulahon angka ulaon las ni roha dohot pudi ni roha. Alualu ma jo tu raja na torop. Amang pargonsi nami, dison dipatupa hasuhuton nami do pintapinta nami. Dung hupasahat annon, baen ma gondang mula-mula, dung i uduti ma gondang somba-somba. Dung i muse maminta gondang ma hami untuk selanjutna. Oh, iya, gabe. Ada, Pak. Molo gondang mula-mula, cepat do hita jongjong. Holan menghayati do hita. Uduti ma muse pargonsi nami, gondang somba-somba, asa somba hami na humaliang hami. Ya, memang. Amang ketua penasihat nami, amang, amang kepala desa. Anggo i tortoran na mangaliat di kota mangaliat sebagai siapa, amang minta gondang. Pinasahat. Gabe jala horas. Santabi di halak Simbolon ate. Jadi songon i, ahu ma na ro tu marga Marbun ate. Jadi marsigabe-gabean ma hita ate, lengku. Alani aha nangkin na so pinda-pinda sian. Tung na boha be molo masa panortor i, ingkon hasiabun do i. Jarang do hasambiran. Jadi molo i sangkap nangkin gabe parjolo hami sian hulahulamu laho marsisabi-sabian hami. Alani so pinda-pinda. Ai boha adong na mangkurangi. Ba, marboha be nang ma hita ate. Di keluarga saluhutna, boru, bere dohot ibebere. Mauliate ma hita, Amang. Amang pargonsi nami. Dison jongjong do hami na marhahamaranggi. Di sada dohot las ni rohanami. Na dibaen ni ketua pelaksana nami boi terjadi parpunguan on. Laos marhitehon i patuduhon holong dohot hormat nami tu nasida. Naeng mangaliat ma hami manortor maradat ni na marhahamaranggi. Maksudhu amang disi, baen ma annon gondang liat gabe liat horas. Alai parjolo ma santabi. Molo tung pe hita ndang marsisiuman, molo tung pe adong na marsisiuman, gabe ma jala horas. Ala hita na marhahamaranggi, ndang mungkin hita adong na maniup, adong na manabei ate. Jadi sisada dos ni roha ma i. Jadi amang parmusik, naeng ro ma hami marsipasangasangapan di tetua na mangulahon ulaon on rap dohot jajaran. Baen ma amang gondang liat gabe liat horas. Asa horas hami saluhutna pomparan ni ompung nami Mora Mangili. Baen pakaringkaring i. Gabe, gabe horas. Di hamu pengurus nami, nunga ro hami natuatuamu, penasehatmu, mangaliat tu hamu. Liat ma tong di hamu panggabean, liat di hamu hasangapon, liat di hamu hamoraon. Tarlumobi dung dilehon hamu tingkimu na paunehunehon punguanta di pangarantoan on. I do elek-elek nami tu Debata. I do asa ro hami mangaliat. Saonari partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu pengurus. Botima. Dos ma rohanta. Wah, apa? Ate, dos ma rohanta. Santa. Hami ma di loloan na marlas ni roha. Tapuji ma Debata di parponganta di tingki on. Ndang so panagaman roha nian, holan arisan na biasa do hita. Alai gabe boi tu parsongon on, ala adong sipatupaon. Nangkining hita nga marsisukan roha ma mandapothon hami. Molo dok na tua-tua, molo manat marpiu tali, ingkon denggan manjaring bubu. Molo manat marhahamaranggi, ingkon marsiolopan do angka na mardongan tubu. Mauliate ma di hita sude. Ndang di amang pandita Demen. Naung ro marlas ni roha, martangiang tu joloan on, asa jumpang na niluluan, dapot ma na jinalahan. Asa anggiat ma di hita pomparan ni Ompunta Borang Mangili, tubu ma anak na gabe panungkunan, boru ma na gabe pangulaean, anak ma na malo manerter, jala boru ma na malo manerser. Adong hita lima arisan. Anggiat ma tamba muse tu joloan on, asa anggiat hita lam torop. Asa tarpulas sibaganding ma di dolok Pangiringan, asa horas ma hita na marhahamaranggi, molo tong hot marsipairingiringan. Hami songon angka BPH naung dipajolo ni angka na tua-tua, naeng ro ma hami saonari mandapothon hamu. Mandok mauliate tu hamu angka na tua-tua nami. Terlepas hita na marhahamaranggi, alai hami manongai angka na pinajolo, hamu ma angka na tua-tua nami, naeng ro ma hami mandapothon hamu. Jadi angka pinta-pinta sian hamu jo, ma. Baen le, suko sude do BPH on, asa marlas ni roha angka na mabalu. Di pande nami. Gabe ma. Parik ni Janji Mauli, hatobangan ni Simarhalosi. Angka BPH on na burju marnatua-tua, ingkon dapot do angka na uli. Jadi naeng ro ma jo hami maniu angka na tua-tua nami on. Angka boru, ase, pande nami. Gabe ma. Molo sanduduk dangkana, sanduduk marantingna, asa horas BPH-na, horas ma nang anggotana. Baen ma jo gondang tu siapa? Ala nunga ro hami mandapothon hamu nangkining. Partingkian on pinasahat hami ma muse tu natuatua nami, mauliate ma. Anggo tu dia ketua bidang adat i. Angka mandi. Dos ma pinasahat ma. Tu natuatua. Marsiarisan ma hamu na opat. Jadi, mauliate ma tutu di hamu BPH pengurus, sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu na dengganna, sai anggiat dipasupasu Tuhanta, sehat-sehat hamu, ro angka rejeki na berbagada tu hamu, sian hami saluhutna dison, nami. Jadi, mauliate ma dohonon nami tu Tuhanta. Jadi, di hamu parkasi nami, ala nunga marsehat hami, baen hamu ma gondang panimpulion. Ya, amin. Saya kau. Dok pasawan. Aha do pangido abang nangkining? Aha do pangido abang? Iya do. Nang i begitu. Hah? Panimpuli. Oh, ndang manimpuli dope, godang dope, borunta dope, adong dope. Iya. Oh, gabe ma jala horas. Jadi maksudhu, huliat tu angka natuatua na menghargai do. Jadi bodo pola ko ndang pala bohai. Olo, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamu ketua dohot angka jajaranna. Jadi marpangidoan hita tu Amanta Debata jala mandok mauliate di saluhutna panghobasionmu di na marpungu hita tingki on. Laos marhitehon i mangihut ma muse ate panghiburanta. I ma naung marsiolopolopan hita na marhahamaranggi, suang songon i ma nang saluhutna na mangulahon manang na patupahon punguanta on. Jadi marpangidoan jala mangelek sandalani, Amanta Debata ma na manghorasi hita. Amang pargonsi nami, ala naung singkop hami mangalian marsigabegabean na marhahamaranggi. Laos pasingkop ma amang marhoninghoninganmi, i ma sitiotio hasahatan i, asa anggiat tio angka na uli, dapot angka na tinalahon. Jadi panggomgomina na on sitiotio hasahatan. Nah, ingkon tong pasahaton nami ate. Mauliate. Oh. Baen ma amang sitiotio hasahatan. Jadi sesuai do aturan i, pas hamu ma na mangaturhon partortormuna. Boha do, jala hamu do i, aha panaruhon tu hamu? Boru nami, jala hamu do i, aha panaruhon tu hamu, boha do? Boru nami. Jadi amang pangurus i. Gabe ma. Naeng ro ma hami mandapothon hulahula nami. Baen damang ma musik na hombar disi. Gabe. Ama di jolo, angka boru ni raja i di pudi. Ama di jolo, boru ni raja i di pudi. Usa bola sokam saneba. Hei, hei, hei. Songon i ma di hamu hulahula nami, molo tung songon on pe na boi hupasahat, pasahat nami songon pasahathon mangurupi ulaonta, las ma roha ni raja i. Jala damang. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami songon dalan nami mangurupi di ulaonta di bagasan sadari on sian hami saluhutna boru dohot beremu. Las ma roha ni raja i. Jadi amang parmusik nami, ala balga do hulahula nami pasupasu sian Amanta Debata marhite angka tangiang ni hulahula dohot tulang nami. Naeng ro ma hami manomba hulahula nami. Asa baen damang ma gosok baen, asa ro hami manomba hulahula dohot tulang nami. Gabe. Luar biasa. Sampai dulu. Iya. Songon i ma di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Santabi raja nami, molo tung holan tangan nami pe marsomba tu raja i. Asi roha ni Tuhan di ari angka na mangihut. Lam tu sangapna raja i bahenon nami hami saluhutna pamoruonmuna. Marhite hami raja nami, molo tung on pe hami perwakilan na boi manghadapi raja i di saluhutna boru dohot beremu se-Jabodetabek, pomparan ni ompunta Morawa Ilir. Uli jala las ma rohamu, jala pangidoan nami saluhutna ma hami angka borumuna, tongtong di tangiangmuna. Molo tung so hadir pe dison tulang. Songon i ma na boi tarpasahat hami, partingkian pasahat hami ma tu raja i. Suang songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni boru nami, bere nang ibebere, dangka do dumba, ama do rere, anak do tulang, anak do nang ibebere. Di partingkian on, ro ma hamu tutu mandapothon hami, Asa didok natuatua, martangga pe songon balatuk, marsimun-simun songon unte. Dongan tubu do pangalapan tahi, boru do pangalapan gogo. Dison dipasahat hamuna sampimuna di bagasan pinggan putih, pinggan na hot, di hamu amangboru nami, dohot boru nami, asa puti ma hamu so haliapan, puti so habubuhan, hu dolok ma hamu dapotan parjampalan, tu toruan hamu dapotan parsuburan. Suang songon i adong dison napuran rata. Molo tung pe marsirang sirang di tangan on, lima hita anak arisan, paonom Bekasi, asa napuran tano-tano, rangging marsiranggongan, tung badanta padao-dao, tondinta i hot marsidohot-dohot. Jala adong do dison amangboru, haruk bue pir, asa pir ma harato piling, tonggi harato togu, asa pir ma tondi marlingin, ojak ma tondi matogu. Asa pir ma na pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma na tondimuna saluhutna boru nami dohot angka bere nami, julu-julu ma nang angka pangomoan. Kebetulan amula ompu ni si Jeremy, alai sungkun bere lae nami si Ringo, Ringo kurang sehat ate. Tung pe dapot hami ate, amangboru. Gabe ma amang uda. Sehat ma amangboru da, boru nang bope jongkok-jongkok. Sai pasu-pasu Tuhan ma amangboru da. Molo ompu si Jeremy, sai gomgom Tuhan ma. Panimpulina adong do dison Ringi Sitio Suara. Sipalaso hami amanta soripada, sigoke puro ni bendahara. I do ate, i bendahara i. Las roha. Asa tio ma aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Di saluhutna hita pomparan ni Ompu Marpaung i, dohot boru. Anggiat ma siganjang umur, tong sitorop pinompar. Jadi pande nami, naeng ro ma hami mandapothon amangboru nami dohot boru nami. Didok natuatua amangboru, ito, molo mangula ina pangula, dipasada na duhut-duhut. Molo mamasu-masu angka hula-hula mangido miak tu Amanta Debata, pitu sungkun ma so na mara. Antong pande nami, baen ma jo gondang na marboru ma. Bah, atur betul ya, Mas. Boha raja nami, tulang na basa hami ma manimpuli. Mauliate ma di hamu raja nami. Alai andorang so husimpuli hami dalan nami mandok mauliate tu Amanta Debata. Ala dung simpul gondang nami, gondang boru, tu hulahula nami dohot tulang nami. Pasahaton nami ma hamauliateon nami tu Amanta. Di hamu na malo nami. Ala dung simpul ulaon nami, baen damang ma gondang sitiotio tu hasahatan.